Leonora, munis mit dir Blatt geht, wenn es muss dann hin. Es, es geht alle, es, es geht. Gut, Leonora, mach ich bitte. Thank you.
Нора, мы шейк нарт штут, хен штут. А я пока тажуве, мы шейк штут нарт, хен африк сойна. Афрая сойна мангат, а мора беш. Хабен им лейс, не стенишин, гуту. Нора, бабе, пробуем, как працюя. Дери по пара не сенишь, Нура. Как бы не стыдись, Нура, промастая. Офсайд? Мы с ним идешь, Нура, скай! Thank you.
S-tasj, S! Qaj tu të babë, shko për mas sojna, gjithmon, i rinë për mas. Nora! Bravo, Cristina! Bravo, Leonora! Nora, për mas! Nora! Nora, qështë? Shumë mirë! Es! Leonora! Veç ashtu lëjës, veç ashtu lëjë! Lëjë në ishte nishën më stikë! Hajde tash! Kadar, nalë! Shtyje, se së dhe najo, shtyje, qashtu, shtyje edhe njerë! Qashtu, edhe njerë! Se në bolë në, vek me bolë! Martine, vek me bo furt!
Remi desht, reqat i mi desht, i runë dyjat. Nein. Bravo! Sa shto lave, vesh si heke jasht! Bravo, Frida! Yt! Yt me bon! Kom igjen, Len! Fa meni se nisi, nuk jam se lësha. Vez ka dole në më shkoj, kret mi desh ta tjetë ta, se lodhësh. Më se lëshon ishte njësin, babë. Ka dole leo, ka dole nga për pora. Miros, nga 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 mësunar, dhe si nga nga. Dhe si nga. Nale, nale ka dole, bërë në pini, bravo, es. Shumë mirë. Thank you.
Nein. Ой! Братко! Schütt die Kinder hin, schütt die in den Gang! Aj sa što dva veriša, to je mi des, dujam. Офсайд! Сенбол, Мартине, сенбол!
Nei, det er bare første omgang nå. Det er en omgang igjen. Hvor er det med stillingen? 1-0 for Hønefoss. 1-0 for Hønefoss? Ja. Fyre, Kristine! Har dere pullivinner da, sånn du ser som akkurat nå? Ja, det er flinke. Ni må innora, ni må se med, ska jag göra? Løp, Helen! Det er så sær å snu deg! Come here!
Спасай, Господи, живи! Фора Тереса! Фора Нене! Okay. Come on, Pa! Роли, роли, Тереса, я гути, гути, хоре. Тереса, брик ти, а, холти, ну да, инкос, брик ти, а. Роли, коме, ялпа. Come on, Cristina, take it, bro, go!
Rolig, rolig! Kom igjen, lille kjære, ikke gi deg! Nesten. Kom igjen, Kristine! Bra, Martine! Du har det! Skjøt derifra! Skjøt! Shit. Kom, Therese! Bra, Therese! Bra! Nu, Camilla! Antes. Bra, Therese, skjøt! Ut! Kom igjen! Kjør inn! Martine! Bruk tid!
Martine! Bruk tida! Ikke haste, bruk tida! Jul! Hallo! Kom deg nå, alle! Bravo Martine! Ta på den din selv! Kom igjen! Press! La den gå! Lysen! Nummer 6! Der, bra! Ta med ro! Kara, ta med ro! Vent! Tese, ne mog šutin, bro Tese! Panin! Helalin! Tese, rolig, ikke løp, ikke løp, ikke løp. Her er gulle linjen. Kom igjen. Kom igjen, kom igjen, Lene. Kom igjen, Lene. Rolig. Ta det jo i langsom. Ikke løp, ikke løp, ikke løp. Skyt inn! Bra! Det er straffet der!
Bra, Tese! Gå, gå, gå ned! Helt, gå inn, gå inn! Gå inn! Skyt! Bra, Tese! Kom igjen, Martine! Ikke gi deg! Kom igjen, Martine! Kom igjen, Martine! Bra, Tese! Gå! Si, kastball! Bra! Kom igjen, Helen! Det er bra, Helen! Bra! Camilla! Tar du 20-en? Ok. Kom igjen, Helen! Kom igjen, Helen! Du klarer dette, bra! Inn! Kadalya! Kavala! Kavala taş olsun! Düşmenin uç kaçtı olsun, seleş taşı mı tikle onlara! Es nora baba, munis ben go! Her şey bulmuş benim oğlum. Gat açın, gat. Ves gabır bora, ves gabır bora. Ves gabır bora, yürü, çi topi yot oş. Nura, çay topi yot ke. Çin gama şfet emer topin. Çi kimut ben gama şfet ay topi yot ukon. Ruli, viki. Tameru. Guti, dihare. In! In! Bra! Kavala! Oh! Stüye! Kadzeş kadın! Kadzeş kadın! Kadzeş kadın! Çağış tut! Aynıya! Bravo! Leo! Stå og kjenn bap! Nei! Rolig, Kavo! Nora, ga! Du er dusmen, gå for fara, sette jeg for fara!
Jørn, si at dere skal ta den børge her. Hey, jenter! Hey!